Waalaikumsalam. Pak, ada tamu. Wow. Pak Po. Pak Po. Terus. Tuh. Terus. Terus. Waalaikumsalam. Terus. Terima kasih. Wow. Terima kasih Kak Wako. Pak, ada tamu. Pak. Waalaikumsalam. Pak. Tadi barusan ada orang ya, mau ganti meteran ya, modus ya. Wow. Wako. Mau modus guys, hati-hati guys, zaman sekarang banyak lah. Banyak 1000 cara dia. Orang sekarang barusan aku juga mau dimodus. Sekarang mah orang mah ada nyari duit mah segala dihalalin. Barusan ada yang pura-pura mau ganti meteran lah apalah. Dikirain bodoh mungkin guys. Wow. Udah dulu. Wako, iya. Wow. Ada yang lewat meteran lah, ada yang banyak zaman sekarang modus. Mau diganti tadi, enak aja. Harus hati-hati guys. Iya, tadi ada yang datang ya Pak. Modus guys, ternyata guys. Wow, banyak guys. Segala cara orang kayak gitu mah. Wow. Yang jadi duit katanya gitu. Wako. Iya. Assalamualaikum. Terus. Udah guys. Tadi barusan banyakan ada yang datang guys ke sini. Katanya mau ganti meteran katanya. Aneh. Ya Pak ya. Dasar orang mah aneh-aneh aja nyari duit mah aneh. Tuh. Wok. Iya. Wok. Wow. Aku juga pernah guys. Ini malam-malam nih guys. Aku kan jalan. Ternyata jalan, nggak taunya diikutin duaan guys, diikutin orang guys. Disangkain mungkin banyak duit. Diikutin guys, dipepet. Gaya ini orang. Jerit-jerit. Gaya pakai masker. Wah, pokoknya mukanya nggak kelihatan guys kemarin. 2 bulan yang lalu lah ya. Asli. Aneh orang sini tuh guys orangnya guys. Aneh-aneh lah orang sini mah. Ya bukannya orang sini lah. Ya pokoknya aneh-aneh gitu. Bukan orang sini, maaf nih guys ya. Assalamualaikum. Pak Pong. Gak tahu orang mana ya pas waktu itu yang ngikutin aku. Malam guys waktu itu. Waalaikumsalam.